Dab Meskas. Zoo siab ntau thiab kuj nyob zoo thiab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab los piav txoj me dab neeg dab luv luv thiab txaus txaus rhiab txaus txaus ntshai tas zaj tas zog. Raws li ib txwm thiab yav tag los peb piav dab neeg dab, piav Nplog teb thiab piav yav ntuj puag thaum ub xwb. Tab sis los mus rau hnub no, peb piav ib zaj me dab neeg dab uas yog tshwm sim nyob rau sab teb chaws Amelikas. Niaj hnub nim no cov tib neeg ntawd puav leej tseem nyob txhij nyob txhua thiab nyuam qhuav tsis ntev, nyuam qhuav hnub ib, nyuam qhuav xyoo ntawd. Raws li ib txhia mas sawv daws hais tias ua cas nyob rau teb chaws Nplog muaj dab ua luaj, teb chaws Amelikas tsis muaj dab. Ib txhia cov tsis pom ces koj txawm piav npaum li twg los nws tsis ntseeg, nws tab hais tias tsis muaj dab. Tab sis cov uas ntsib dab lawm ces leej twg txawm yuav hais npaum li twg los nws yeej sawv nres nroos hais tias muaj dab. Txaus txaus ntshai tas zaj tas zog na, hais txog dab tus tsis pom ces hais npaum cas los tsis paub, ho tus pom lawm tsis hais los yeej ntshai. Es hnub no peb los sib cog piav seb dab Amelikas ho zoo li cas thiab kuj xav hais tias Amelikas yuav tsum muaj dab. Yog tias tsis muaj dab tej zaum Amelikas kuj tsis paub ua tej zaj movie dab txaus txaus ntshai thiab dab lwj lwj tas zaj tas zog. Amelikas los lawv kuj txawj tsim tej zaj niag dab neeg dab thiab qhov no yuav tsum paub hais tias muaj dab, lawv los lawv yeej paub hais tias muaj dab, lawv thiaj li paub tsim neeg dab. Ces txoj ntawm no kuj yog muab los ntawm ib tug kwv uas nyob rau teb chaws Amelikas thiab nws kuj hais tias nyuam qhuav dhau los mus tsis pes tsawg xyoo xwb kuj muaj ob tug dab laug, ib tug dab laug nrab thiab ib tug dab laug yau. Los mus rau lub caij nyoog ntawd dab laug yau thiab dab laug nrab nkawd puav leej tiav tiav hluas nraug lawm. Tab sis mas ua ntej thaum uas lawv yuav ntsib qhov xwm txheej ntawd no mas kuv tus dab laug yau nws mus kawm kawm ntawv ces thaum nws lawb ntawv lauj no ces tsaus ntuj lawm ces nws pheej maub thiab taug ko taw los mus tsev xwb. Lawv lub tsev los kuj nyob tsis deb ntawm lub tsev kawm ntawv thiab ces txhua txhua hnub ces nws mus ko taw mus kawm ntawv thiab los ko taw rov qab los tsev xwb. Ces ua cas txawm muaj ob peb zaug no na, thaum nws los mus tsev ces tsaus ntuj lawm lauj, thaum no ces cov neeg taug kev los kuj tsis tshua muaj lawm thiab tsawg tsawg thiab cov tsheb los kuj khiav sib nrhav sib nrhav lawm. Ces ua cas nws taug kev los mus tsev mas zoo nkaus li pheej muaj leej twg mas pheej lawv nws qab rhuaj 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 rhuaj. Nws xam kiag saib kuj tsis pom leej twg thiab, tab sis nws ua ntej los mus lawm, mloog mas zoo nkaus li pheej muaj leej twg lawv nws qab. Ces nws txawm xav tias tej zaum ntshe cua hlob thiab tsheb khiav zoo li ntawd xwb tsis muaj dab tsi. Tab sis mas ua cas thaum los mus rau pem tsev qhib kiag qhov rooj los mus rau hauv tsev mas mloog mas zoo nkaus li tuaj cua ntxiag thiab muaj ib tug neeg twg mas sib txiv qev los mus rau hauv tsev lawm. Tab sis mas xam tsis pom li, thaum ntawd mas nws tsis nco qab ntshai li no na. Nws los mus nyob hauv tsev thaj tsam li ntawm 9 moos rau 10 moos ntawd, yuav pw mas ua cas zoo nkaus li pheej pom ib tug niag dub muaj zoog rau ub rau no, dub muaj zoog rau ub rau no, ploj ntais rau tod, dub muaj zoog ploj ntais rau pem. Kuj tsis pom tuab tuab thiab no, tab sis mas nyob ib nyuag pliag pom ib lwm, nyob ib nyuag pliag pom ib lwm, mas dub muaj zoog zoo nkaus li tus duab ntxoo. Yog kuj xav tias npab, dab tsi ne ua cas pheej dub muaj zoog rau ub rau no ne. Ces thaum ntej mas nws kuj tsuas xav tias tej zaum ntshe qhov muag fam los ntshe qhov muag txaij xwb tsis muaj dab tsi no. Tab sis mas yeej ua tau ob peb nyuag zaus lawm no na, kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab. Thaum ntawd ces tsis paub hais tias muaj dab, tsis nco qab ntshai hais tias yog dab. Ib txwm ces tuaj rau lub teb chaws Amelikas ces tsis keev pom dab dua thiab ces luag pheej hais tias muaj dab muaj dab, tab sis mas nws tsis ntseeg hais tias muaj dab ces nws kuj tsis nco qab ntshai. Ces ua cas los mus rau tom qab no thiab ces muaj ib hnub ces los mus rau lub caij nyoog ntawd tav tau lub niag caij peb hlis ntuj mus rau plaub hlis, los mus rau lub caij no tav tau lub caij uas nplooj hmab nplooj ntoo hlav zom pes zaws ntsuab xwb xiab, me paj hmab paj ntoo tawg nrab paug rau ub rau no. Ces los mus rau hnub ntawd ces tus dab laug Nrab thiab dab laug Yau nkawd, nkawd kuj nyob tsev thiab xwb. Los mus tav tau lub caij no thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 moos rau 4 moos yuav tsaus ntuj lawm. Kuj tsis mus dab tsi thiab, tsuas yog tias nyob hauv tsev pab niam thiab pab txiv ywg zaub thiab ua hauj lwm me ntsis me ntsis xwb. Ces nkawd muaj ib tug muam thiab txawm mus yuav tau ib co tub thiab, cov tub ntawd thiab lawv no mas sib luag zos yog kiag ib phaum neeg no na. Tab sis mas kuv tus dab laug Nrab ntawd lauj no ces nws ho yog tus uas muaj hnub nyoog siab dua tshaj li ntawm lawv tsib leeg ntawd. Thaum ntawd ces tav tau thaj tsam li ntawm 3 moos rau 4 moos xwb, hnub tseem qaij ncuv puag tim npoo ntuj puag tim. Ces ua cas tus muam tus tub txawm hu xov tooj tuaj rau tus dab laug Nrab hais tias, Koj puas mus dab tsi? Tam sim no peb yuav mus noj fawm es seb koj puas mus, yog tias koj mus thiab lauj no ces peb tuaj tos koj. Ces tus dab laug Nrab txawm hais rau lawv tias, Yog tias noj fawm lauj no ces tuaj tos kuv thiab, kuv los tsis muaj dab tsi ua thiab, neb mus noj fawm lauj no ces tuaj tos kuv nawb. Ces txawm khwb xov tooj lawm. Ces tus dab laug Nrab ntawd txawm los hais rau tus dab laug Yau hais tias, Koj puas mus noj fawm? Tam sim no lawv yuav mus noj fawm es yog tias koj mus lauj no ces npaj peb mus. No ces dab laug Yau txawm tias, Yog tias nej mus noj fawm lauj no ces kuv nrog nej mus thiab. Ces tus dab laug Nrab ntawd txawm rov qab hu xov tooj mus rau tus muam tus tub hais tias, Tuaj tos wb na, wb mus thiab. No ces tus muam tus tub txawm hais tias, Yog li ko lauj no ces neb twb ntawm ko tos na, wb mam tuaj tos neb. Ces tam sim no wb ob leeg xwb os, wb tshuav ib tug thiab tab sis mas nws mus tham nws tus hluas nkauj lawm. Ces wb tuaj tos neb tag peb mam li mus tos nws. No ces tus muam tus tub txawm tuaj tos nkawd no na. Ces tus muam tus tub mas nkawd ob leeg tuaj, ces tsam no ces lawv plaub leeg lawm tab sis mas tshuav ib tug thiab tseem mus tham hluas nkauj lawm. Ces lawv txawm hu rau hais tias seb nws nyob qhov twg lawv mus tos nws. No ces nws txawm tias, Ab, nej tuaj lauj no ces nyob tsis deb rau ntawm lub niag tshav uas lawv ntaus pob ntawd nej tuaj nres ntawd na. Kuv hluas nkauj nyob tsis deb ntawm no xwb, nej tuaj nres ntawd lauj no ces kuv mam los rau ntawd xwb. Ces lawv plaub leeg ntawd txawm caij tsheb mus rau ntawm lub phaj qhov chaw uas lawv ntaus ntaus pob ntawd es nres ntawd tos tus phooj ywg mus tham hluas nkauj lawm. Ces ua cas thaum lawv mus txog ntua ntawd xwb, ces kuv tus dab laug Nrab mas nws twb pom peb leeg no na. Nyob rau nrad muaj ib tsob niag ntoo thiab ntxoo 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 ces nyob rau nrad mas lawv nyiam nyiam noj mov nrad. Ces ua cas thaum lawv mus nres tsheb kiag ntawd xwb pom peb tug dub nciab zaum rau nram tsob qab ntoo nrad. Nws kuj tsis xav li cas thiab, nws kuj xav tias tej zaum ntshe neeg zaum nrad xwb los puas ntshe lawv noj khoom nrad xwb. Tab sis ua cas thaum lawv nres kiag tau tsheb lawv tawm zom zaws los peb tug niag dub nciab ntawd txawm sib pawv ntawd lawm. Yawg saib kiag mus rau lawm tom ntej ua cas peb tug ntawd txawm sib taug taug kev pog tod lawm. Ab, yog tias mus ko taw na, peb nyuam qhuav nres tsheb kiag no xwb mus ko taw tsis lam tias yuav mus nrawm npaum ntawd pob, ua cas txawm sib taug kev duj dua pog tod lawm. Lawv peb leeg no na, tab sis mas pom nraub qaum xwb tsis pom xub ntiag. Yawg txawm tig kiag rov qab los mus ntsia nram hauv paus ntoo, xav tias ntshe pab nrad nws muaj nws, pab tod nws muaj nws. Rov qab los mus ntsia pab nram hauv paus ntoo kuj tsis pom lawm, tig kiag rov qab mus ntsia pab tod ua cas txawm sib pawv twg tag lawm. Yawg kuj xav tias tsuas ntshe lawv taug kev ntshe lawv ncaim kev lawm xwb, kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Ces thaum no lawv txawm hu mus rau tus uas mus tham hluas nkauj hais tias peb tuaj txog no lawm na, es los ntawm no. No ces thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 nas this los 4 nas this xwb ces lawv tus phooj ywg ntawd txawm taug kev duj dua duj dua los. Los txog ntua ces lawv nyuam qhuav sib hu zom zaws xwb ces npaj hais tias mus. Ces ua cas tam sim ntawd lawv txawm pom ib tug Meskas dub no na, cab ib lub laub me nyuam los, yog tus poj niam, tus zoo nkauj rhib ntag plaub hau npws loo xwb thawb thawb lub laub me nyuam los. Lawv txawm tias, Ub, ua cas muaj ib tug poj Meskas los txog nrad? Ces xyov thaum no ua cas raws li lawv nco mas txawm sis tsaus ntuj lawm. Yeej tsis nco qab tom ntej tom qab hais tias xyov tsaus ntuj thaum twg lawm, tsis paub hais tias niag poj Meskas poj dab ntawd muab lawv mooj pov los xyov yog li cas li. Tos lawv tig mus saib rau tod ces ua cas pom tus poj Meskas laub laub lub laub me nyuam ntawd los rau ntawm lub hauv paus teeb. Thaum no mas lub teeb twb cig lawm os. Ces ua cas twb tsaus ntuj lawm lauj, Lawv saib tsis pom kev deb lawm tab sis mas pom cov niag ntoo mas dub pes vog, cov niag ntsis ntoo thiab ntoo mas dub pes vog li. Ces lawv tsib leeg ntawd ces yeej tsis tshuav ib leej twg hais tias paub tom ntej tom qab hais tias pas tas nyuam qhuav pom pom kev, ua cas tam sim no ib nyuag ntsais muag xwb txawm sib tsaus ntuj lawm, mas lawv yeej tsis paub li no na. Ces thaum no mas lawv nyiam nyiam tham hluas nkauj tas zaj tas zog thiab lauj. Ces lawv pom daim niag poj Amelikas xwb ces lawv txawm sib yaum zom zaws tias, Ab, ua cas tus poj Amelikas dub tas yuav zoo nkauj tag npaum no, peb sim mus nrog nws tham seb nws puas tau muaj txiv. Yog nws tsis tau muaj txiv lauj no ces peb thov nws npawb xov tooj lwm zaus peb tau nrog nws tham. No ces pab nws txawm sib caum vij voog mus rau tod lawm no, sib ua hnyev rau tod lawm. Ces thaum lawv mus txog rau tod no mas tus poj Amelikas dub ntawd nws muab nws lub laub me nyuam tso rau nram hav, ho nws txawm txav los mus nyob rau pem toj no nrog lawv tham. Ces lawv saib lub laub ntawd mas ua cas twb tsis muaj me nyuam li, tib lub niag laub khoob tshuv xwb tsis muaj me nyuam. Ces lawv txawm xav tias tej zaum ntshe nws lam laub lub niag laub qhuav xwb. No ces lawv txawm hais tias, Koj mus dab tsi? No ces niag poj Amelikas dub txawm hais tias, Twb yog wb yuav mus hauj lwm, tab sis mas kuv tus me nyuam nws txiv tsis tau los, ces kuv thiab kuv tus me nyuam wb loj nyob ntawm no tos nws txiv los tos wb peb mam mus xwb. Lawv saib nram lub laub kuj tsis muaj me nyuam thiab tab sis mas ua cas nws ho hais li ntawd. Tiam sis thaum no mas lawv tsis nco qab faj ntshai dab tsi hlo li thiab, lawv xav tias tej zaum ntshe nws hais nws lwm tus lawm. Ces thaum no nws hais tias nws muaj me nyuam thiab nws tos nws tus txiv no ces lawv paub hais tias nws muaj txiv lawm, tab sis mas pheej tseem tham tas zaj tas zog thiab. Koj tham ib los kuv tham ib los ces ua cas niag poj Amelikas dub ntawd txawm hais rau lawv hais tias, Nej puas muaj ntais? Yog nej muaj ntais lub no ces qiv nej ib lub ntais kuv haus luam yeeb. No ces kuv tus dab laug nrab mas nws muaj ntais nyob rau ntawm nws hnab ris, ces nws txawm nthos nkaus nws lub ntais thiab nws txawm hais rau tus poj me dub hais tias, Kuv muaj mas, tab sis mas kuv muab qiv rau koj haus luam yeeb xwb os, koj haus tag lawm no ces rov qab muab rau kuv. Ces niag poj Amelikas dub ntawd txawm hais tias, Ua ntawd mas muab kuv haus tag kuv mam rov qab muab rau koj. No ces tus dab laug nrab ntawd thaij zaum thib ob thiab los kuj tsis tau niag poj Amelikas dub thiab, tau tus txiv neej tus tub hluas tus npawg ntawd ib leeg xwb. Lawv kuj tsis xav dab tsi thiab lais, lawv xav tias tej zaum ntshe tsaus tsaus ntuj es tsis pom xwb. Lawv tham ob peb los li ntawd ces ua cas niag poj Amelikas dub ntawd nws txawm hais rau lawv hais tias, txawm thau kiag lub niag ntais thiab cev kiag rau nws na, ces nws txawm txais kiag lub ntais lawm. Tab sis ua cas nws tsis haus luam yeeb, nws cia li muab lub niag ntais ntawd tso kiag rau hnab ris lawm. Ces dab laug nrab saib saib ces dab laug nrab txawm xav zoj tias, Npab, niag poj Amelikas dub no, nws twb tias nws yuav haus luam yeeb no mog, ua cas nws cia li muab cia hnab ris lawm? Tsis tias nws kav xyeem ntxias kuv lub ntais xwb pob los yog ua cas? Ces dab laug nrab txawm rov qab hais rau niag poj Amelikas dub hais tias, Koj twb tias koj haus luam yeeb ne, yog tias koj tsis haus lub no ces muab kuv lub ntais rov qab los. Ces niag poj Amelikas dub ntawd txawm rov qab thau kiag lub niag ntais cev kiag rau dab laug nrab lawm, dab laug nrab rov qab txais nkaus lawm thiab. Mas lawv pheej tham nyias tham nyias zom pes zaws ces muaj ib tug txawm hais tias, Nej thaij ib daim duab rau wb seb. No ces tus ntawd thov tus poj Amelikas thaij duab los poj Amelikas yeej kam thiab. Ces ua cas tus ntawd txawm txav zog rau ntawm ib sab ces niag poj Amelikas txav zog los rau ntawm ib sab thiab muab xov tooj thaij kiag. Tab sis ua cas ho thaij tsis laib niag poj Amelikas dub, ho thaij laib niag phooj ywg xwb, saib npaum cas tsis pom niag poj Amelikas dub li. Rov qab thaij dua, nej nyob kom tom na. Kuv tus me nyuam quaj quaj ces kuv muab mis rau kuv tus me nyuam noj tso, kuv mam rov qab los nrog nej tham. Thaum no lawv saib nram lub laub twb tsis muaj me nyuam na, thiab twb tsis hnov me nyuam quaj na, ua cas nws ho hais li ntawd ne? Ces yawg saib kiag mus rau nram lub niag laub, nws txawm cia li txav zog mus rau nram lub laub me nyuam lawm, nws cia li mus khoov ntshis rau hauv lub niag laub lawm. Nyob li ntawm lawv plaub leeg mas lawv tsis nco qab xav dab tsi li, tab sis mas kuv tus dab laug nrab lawm no ces thaum no nws mam xav kiag. Nws mam xav tawm hauv nws lub siab tias, Npab, peb tuaj no yog peb mus dab tsi ne? Yeej tsis paub tom ntej tom qab, tsis nco qab ras txog tias tuaj mus noj fawm thiab tuaj ntawd yuav tuaj mus tom tus phooj ywg. Yeej cia li tsis paub li lawm ces yawg pheej xav tas zaj tas zog tias, Npab, peb tuaj mus dab tsi? Ua cas tsam no peb ho nyob qhov no thiab twb tsaus ntuj lawm es peb yuav mus dab tsi ne no na? Xav tsis tawm li lawm lauj, xyov yog tuaj mus no tuaj mus dab tsi thiab ua cas tsam no cia li nyob qhov no thiab tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Yawg pheej xav tas zaj tas zog, thaum no no ces yawg twb ho txav mus rau pem toj zog thaj tsam ntshe li ntawm ob dag los li peb dag lawm thiab. Yawg pheej tseem xav thiab xam ncig lees hais tias ua cas tsam no peb cia li nyob qhov no yog ua cas li. Tab sis mas nyob li ntawm lawv plaub leeg ntawd no ces lawv plaub leeg ntawd ces qhov ncauj tsauj zis rau niag poj Meskas dub ntawd tas zaj tas zog xwb tsis quav ntsej dab tsi li. Yawg txav zog mus rau pem ces yawg xav xav yawg mam xav tawm tias, Ub, peb tuaj mus noj fawm sav, es peb tuaj ntawm no yog tuaj mus tom yawg ntawd sav, ua cas tsam no peb cia li tsis mus noj fawm lawm? Pas tas peb tuaj twb tseem pom pom kev mog, nyuam qhuav yog li 4 moos tsaus ntuj xwb sav, ua cas peb txawm siv tuaj nyob qhov no ntev npaum cas txawm siv twb tsaus ntuj npaum li no lawm? Yog ua cas li lawm lauj? Ntshe tus ntawd yog dab pob. Tsam no ces yawg mam nco ntshai no lawm, nrad hais tias laub me nyuam no tab sis mas tsis pom me nyuam nyob rau. Pab yawg, nej tsis ntshai tias tsam niag ntawm ko yog poj dab no los? Ces pab niag nrad ces tsa kiag taub hau saib yawg no, ces ob niag ces qw tawg ntho nrov voog nrad los mus rau pem no ces dhau kiag yawg rau tom ntej lawm. Tab sis mas tseem tshuav ob niag thiab tseem nrog niag poj Meskas dub tham tas zaj tas zog thiab tsis quav ntsej nkawd li thiab. Yawg mam rov qab hu tias, Ob yawg, nej sim xav seb mas, peb tuaj mus no peb tuaj mus noj fawm na, pas tas peb tuaj twb tsis tau tsaus ntuj na, es ua cas tsam no txawm siv tsaus ntuj npaum no lawm? Tus ko nej puas ntseeg tias yog neeg los yog dab na? Saib nws lub pob tawb ko twb tsis muaj me nyuam na. Thaum no mas kuv tus dab laug nrab lawm no ces nws yog tus hlob tshaj plaws ntawm lawv plaub leeg ntawd os. Ces li cas no los nws yuav tsum tos ob tug nrad los tso nws mam khiav. Ob niag ua ntej ntawd no ces twb khiav lawm, nws xav tias yuav khiav nrog nkawd mas tshuav ob tug nrad thiab. No ces nws thiaj pheej tseem tos ob tug nrad na. Qw tawg ntho li ntawd rau ob tug nrad ces ob tug nrad mam li faj kiag thiab xam ncig lees tsis khwm lauj. No ces ob niag nrad ces cia li tuam phov ntws khiav kiag los mus no na. Ces thaum no mas dab laug tseem tos nkawd khiav ua ntej tso dab laug mam lawv qab no. Ces ua cas ob tug ntawd dhau plaws dab laug rau pem toj xwb ces dab laug tig kiag ntsia rau niag poj Meskas dub nrad ces tsam no ces tsis yog tus qub lawm lauj. Tus pas tas mas tib tug me zoo nkauj rhib mas plaub hau mas qwv lwg ntxiaj xwb ntag, plaub hau mas npws loo xwb, tab sis mas tam sim no lawv khiav nrov vooj kiag ces dab laug nrab tig kiag ob peb ruam tig kiag rov qab los mus saib ces tsis yog tus qub lawm lauj. Tus poj Meskas ntawd ces tib tug dub nciab ces tsa kiag nws ob txhais tes qwb nrov nrov tam sim ntawd lub suab txias zias ces cov plaub hau ces ntxhov nphoov lawm xwb lauj. Tib tug me mas dub nciab ntxhov nphoov lawm xwb, ho peb leeg ua ntej plaub leeg tsis khiav tiag ntshe niag poj dab no muab caum tau ces ntshe kawg tuag lauj. Nyob li ntawm lawv plaub leeg ntawd los lawv ces nplaim tsaus nti ua ntej lawm, dab laug nrab ces yog tus ua qab tshaj plaws, kev khiav kev saib qab, kev khiav kev saib qab. Saib kiag ces tus poj Meskas dub ntawd ces caum kiag lawm ntag no na, tab sis mas nws tsis mus ko taw no, nws ya kiag lawm no. Ya kiag lawm ces tus me pw tsis tsawv ho, tib tug me mas plaub hau ntxhov nphoov mas cua hlob mas ya loj ya li ya loj ya li mas ob txhais tes mas nqa siab tsw siab mas cia li ya loj ya li caum dab laug lauj. Thaum no ces dab laug tig kiag khiav ces mloog zoo nkaus li nws ntho nkaus dab laug lub tw tsho ces rub kiag lawm lauj. Ces dab laug khiav npaum cas los khiav tsis tau, ob txhais ceg ces tuag tas li lawm ntag. Tig kiag ntsia niag poj dab kuj tseem nyob tsis deb thaj tsam li ntawm ib dag nrad thiab. Tab sis mas dab laug tig kiag khiav khiav npaum cas los khiav tsis tau, khiav npaum cas los tsis plam li lawm, deg nrheev deg nrheev lawm xwb mas, mas rhe ruam zoo nkaus li thaum yus npau suav, yuav ya los ya tsis tau, yuav khiav los khiav tsis tau li ntag. Xyov yog thaum no ntshai dhau lawm ib ce tuag tag zoo li ntawd xwb pob, los xyov yog hais tias niag dab ntawd yeej muab dab laug nrab ntawd khawm tau tiag thiab. Ho nyob li ntawm plaub leeg ntawd ces lawv nrov voog ua ntej rau tod lawm. Dab laug ces qw tawg nto tam sim ntawd xav zoj tias tuag lauj, tam sim no dab ntes tau kuv lawm lauj. Kuv tsis peem tiag tiag ces ntshe niag dab no muab kuv noj, niag dab muab kuv tom lauj no ces dab laug sib sib zog peem no na, ces plam plawg ces nrov voog kiag lawm ntag. Saib kiag tus poj dab ces tseem ya loj ya li rau tod ntag, lawv nrov voog los mus rau ntawm tsheb. Ces nyob li ntawm lawv plaub leeg ntawd ces lawv khiav dhau plaws tsheb rau puag nrad thaj tsam li ntawm 20 mev nrov voog rau puag nrad lawm. Dab laug mam los txog ntua rau ntawm tsheb ces dab laug nrab qw tawg ntho rau lawv hais tias, Nej mus dab tsi nram ko na? Ntej tig nrad li deb na, thaj tsam li ntawm 30 mev los li 40 mev na, khiav tod los rau tom no xwb na. Es ua cas nyob rau tod twb tsaus ntuj twb tawm lub paj teeb ci ci ho cov ntoo ces pom dub pes vog lawm xwb na. Ua cas lawv nyuam qhuav tuam phov ntws dhau plaws los rau tom no xwb lam cum nrig hnub liab pliv puag tim npoo ntuj li. Thaum no ces plaub me ntawd ces dhau plaws rau nrad lawm ces dab laug nrab mam li qw tawg ntho ces plaub niag ntawd mam nrov voog tig kiag nrad rov qab los. Mas lub sij hawm no no mas lawv tig mus saib mas tsis pom niag poj dab lawm os, pom pom kev ces tsis pom niag poj dab lawm. Mas tsis paub tias niag poj Meskas dub ntawd xyov nws dua nws qhov twg li lawm, tos lawv nco ces pom kev lam cum nrig ces tig mus saib ces tsis pom niag poj Meskas dub lawm xwb. Ces nyob li ntawm tus muam tus tub lawm no ces nws yog tus tau tus khi uas kab ces tsheb ntawd. Yawg los txog ntua rau ntawm qhov rooj tsheb ces muab kiag tus kab ces tsheb yeej tsij tsis tau rau lub qhov kav ces li ntawd, tshwb quaj zawv zuav ho zaum zawv zuav lawm xwb. Ces kuv tus dab laug nrab mam li hais tias, Muab rau kuv, kuv mam li qhib. No ces dab laug nrab mam li nthos nkaus tus kab cem tshe na, tsij kiag rau lub qhov rooj qhib kiag tau lawm nkag kiag rau hauv. Pab me ces yeej tsis mus noj fawm li lawm ces teb nrov voog los mus pem tsev lawm xwb. Los txog pem tsev twb tsis tau tsaus ntuj thiab. Los txog pem tsev ces ntsej muag tuag tas ces tus dab laug hlob hlob nyob rau pem tsev thiab niam thiab txiv nyob rau pem tsev thiab. Lawv nrov voog tib tse rau hauv ces txhua leej txhua tus ces quaj zawv zuav lawm xwb ntag, ntsej muag tuag tag li. Dab laug hlob thiab niam thiab txiv lawv nug hais tias, Neb ua cas? Pab me ces yeej hais tsis tau ib lo lus hlo li ntag. Lawv tias, Ub, peb ntsib dab. Niam thiab txiv thiab dab laug hlob hais tias, Nej cov ko lam dag xwb, muaj dab ib zaug teb chaws Amelikas no tsis lam muaj dab es nej cov ntawm ko yuav mus dag tag npaum li ko. Tib cov niag hluas nplog txej hle nplog txuas tsib leeg hluas li nej na, es qhov muag txaij xwb na, nws yuav ua cas muaj dab tshav ntuj nrig pom kev nrig no, nws yuav muaj dab los qhov twg los rau nej na? Pab me ces hais quaj hais quaj los pab me pem tsev no tsis ntseeg li ntag. Ces hmo ntawd lawv tsib leeg no ces tsis tau luag sib ncaim li lawm na, ntshai dhau li lawm. Ces lawv cia li los mus kho chaw rau ntawm chav niag nyob ntawd ces sawv daws tsib leeg pw ib pob ntawd. Twb dhau los mus tau thaj tsam li ib lub hlis tom qab thiab, lawv txoj kev ntshai tsis tau zoo li thiab, tseem ntshai ntshai tas zaj tas zog. Ces muaj ib hnub ces kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li mus thov ib tug neeb tuaj ua saib dab laug lawv sawv daws. Ces tus poj Hmoob ntawd nws ua neeb mas kuj tsis paub hais tias xyov yog nws dag pom los xyov yog nws tiag thiab, los xyov yog tias nws ua neeb pom los tsis pom. Thaum tus niam neeb ntawd twb nqis neeb los lawm ces nws mam li hais rau dab laug hlob thiab hais rau niam tais thiab rau yawm txiv lawv hais tias, Nyob li ntawm lawv plaub leeg lauj no mas tsis muaj dab tsi na, tab sis mas nyob li ntawm neb tus tub yau no no ces ua li ntawd nws pom keev maub ib leeg taug kev ntuj teb tag hmo thiab thaum tsaus ntuj nws pom nyiam taug kev. No ces lawv mam li hais tias yog kawg, tus tub yau no ces nws mus kawm ntawv ces thaum nws lawb ntawv ces tsaus ntuj lawm ces nws taug kev los tsev mas txhua txhua hmo nws kawm ntawv ces nws yeej maub taug kev ib leeg los tsev xwb. No ces tus niam neeb ntawd mas rov qab nug tus dab laug yau hais tias, Ua li ntawd koj taug kev hmo ntuj ne, ua li pheej muaj leej twg lawv kuv qab, kuv tig saib kuj tsis pom thiab, thaum kuv los mus tsev zoo nkaus li nrog kiag kuv nkag rau hauv tsev lawm. Tab sis mas kuv xav kuj tsis pom thiab, thaum kuv pw pheej pom dub muag zoo dub muag zoo. Mas kuv xav tias tej zaum ntshe yog qhov muag fam xwb mas kuv kuj tsis nco qab faj dab tsi thiab. No ces tus niam neeb ntawd mam li hais tias, Tus poj ntsuam uas tus poj dab no no mas yog ib tug poj Amelikas na. Qhov nws yuav los tos tiag tiag mas yuav los tos tus dab laug yau ntawd. Nyob li ntawm plaub leeg ntawd no mas nws tsis quav ntsej, tab sis mas tus nws yuav tos no ces yog dab laug yau ntawd. Raws li niam neeb ua neeb mus ces tus poj Amelikas no thiab nws tus hluas nraug nkawd sib tham ces muaj me nyuam lauj, ces tus txiv uas tus hluas nraug ntawd tsis kam yuav. Ces tsam no ces tus hluas nkauj no yug tau tus me nyuam los ces muab tus me nyuam ua tuag lawm. Ces tus hluas nkauj chim chim siab tas zaj tas zog, tus hluas nraug los tsis kam yuav thiab tus hluas nraug khiav lawm. Ces tus hluas nkauj nws thiaj li tau txo nws txoj sia, ces tam sim no ces nws rov qab los mus nrhiav txiv. Ces ntshe koj tus tub yau loj loo los tsis duav thiab nws tau mus ncaj kab ncaj ke lawm. Ces lub sij hawm no ces tus poj Amelikas dub ntawd, tus poj dab ntawd,